Hujan guys. Aduh. Basah gua. Minggir. Kampret itu mobilnya. Yo guys, balik lagi di channel gua Doraemon Motovlog tentunya ya. Ya, kali ini angin sangat kencang dan sepertinya mau hujan lebat cuy. Dan ya terlanjur kita dah di luar ya. Santai aja. Aduh, mulai hujan cuy. Aduh. Anjir, hujan cok. Hujan. Hujan guys. Aduh. Basah gua. Minggir. Itu mobilnya. Astagfirullahaladzim. Itu mobil klakson cok. Itu pada jalur untuk belok malah dia ambil jalan situ bogeng. Anjir, ngedrift dong tadi. Licin ban. Aduh, nggak aman nih guys. Numpang duduk tempat mana ya? Tempat Bang Toto aja ya. Tunduk. Kencang cok. Tadi itu mobilnya pada gua dalam busen cuy. Oke, di sini udah nggak terlalu ini bang. Sumpah cok, ranting-ranting pada jatuh. Wih, kencang banget anginnya guys. Waduh. Aduh, apa itu sakit anjay. Wah, basah gua ini cok. Lap kamera guys. Aduh. Oke. Di sini enggak ini lagi anginnya kenceng dong ya. Hujan di sini. Hujan juga, Cok. Ya ampun.
Gua kira udah berhenti hujan di sini. Aduh, apa itu lagi? Aduh, hujan cuy. Gimana ya? Aduh, basah kita. Oke, hampir. Anjir, buka, Cok. Dingin. Apa? Apa? Di sana tadi tempat rumah Akang Jor. Oh, tuan tadi beli nasi